Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Радон хӕрзаудӕн ӕххуыс президент бабӕрӕг кодта нӕ хӕстонты сӕрмагонд хӕстон операцийы. Коммуналон лӕггӕдты ног тарифтӕ цы фарстытӕ ма хаст ӕрцыдысты хицауады рабадты боны фӕткмӕ. Ӕхсӕз финалисты дӕр тырнынц уӕлахиздзау суӕвынмӕ. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны телепроект «Дзырд». Хӕлцадон продукттӕ, хъарм уӕлӕдарӕс, хи хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ, медикаменттӕ, техникон фӕрӕзтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕ. Нӕ хӕстонтӕ та райсдзысты радон хӕрзаудӕн ӕххуыс. Ацы хӕрзиуӕгон хъуыддаджы фӕлгӕтты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытимӕ фембӕлд президент Гаглойты Алан ӕмӕ бынаты базонгӕ уавӕримӕ. Бӕстӕйы къухдариуӕгад ӕппӕт дӕр аразы, цӕмӕй зын сахат уа йӕ хъайтар лӕппуты фарсмӕ. Президент Гаглойты Алан гуманитарон миссийы фӕлгӕтты радон хатт ацыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕппынӕдзух ӕххуыс кӕны Ирыстонӕй цы службӕгӕнджытӕ ис, уыдонӕн. Цы гуманитарон ӕххуыс аластой, уый та феххуыс уыдзӕн ӕфсӕддонтӕн сӕ ӕрвылбонон хӕстон уавӕртӕн. Ис сӕ хӕлцадон продукттӕ, хъарм уӕлӕдарӕс, хи хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ, хостӕ, техникон фӕрӕзтӕ ӕмӕ ӕрвылбонон хӕдзарон дзаумӕттӕ. Хуыцауӕн бузныг, нӕуӕгозмӕ бохснын, фӕсвирӕстӕг сӕм ӕфсӕрмӕ не фсымӕртӕн сӕ къухтӕ райсӕм, хъулон дӕр дарӕм, нӕуӕгозы фӕсдӕрозмӕ бӕлгӕ дӕр фӕкӕнӕм, хурз нӕуӕгозтӕ куыд ӕмбӕло, хохамор фӕиуы дӕр. Мӕ чидӕртӕ райстам, мӕ ӕндӕр нӕхицӕн дӕр ӕхсызгон вӕййӕм Гойдзойовтӕ цымӕты фосмӕ фадат куы вӕвӕййӕм байдайы рӕстӕгӕй райдзӕугӕ болӕл. Иу хатт дӕр ма уын стыр бузныг, иу хатт дӕр ма мын нӕ фыдбылыз ут. Тынг дзӕбӕхӕй ӕмбарӕм, ардыгӕй та сымахӕн ӕхцайы уӕ зӕрдыл кӕмӕн дӕр йӕ бинонтӕн нӕ хӕзы. Президент фембӕлд службӕгӕнджытимӕ байуӕрста сын гуманитарон ӕххуыс ӕмӕ ӕруынаффӕ кодтой дӕлхӕйтты цы проблемӕтӕ ис, уыдоныл. Гаглойты Алан равдыста алы хъахъхъӕнӕгӕй дӕр сӕрыстыр кӕй у ӕмӕ банысан кодта, уӕлахизимӕ сӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕнӕхъӕн республикӕ. Чун нӕу. Кӕмӕдӕрты гӕнӕнимӕ кӕсодордӕй мончун, фӕлӕ уӕз у, фыдӕбон у, чи тӕссаг зинаг хӕссы йемӕ алкӕмӕндӕр йӕ удӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Хуыцау дӕр, Уастырджи дӕр, нӕ зӕдтӕ, нӕ зуӕрттӕ иуылдӕр нӕ фыдбылызӕй уой. Ӕмӕ алчидӕр дӕ бон йӕ райдианы куыд загътой, йӕ бинонтӕм, йӕ хӕдзары уӕлахиздзинадимӕ хорзӕй куыд сӕмбӕла, ахӕм арфӕт ницымӕ фӕивы. Президент лӕмбынӕг байхъуыста ӕфсӕддонты фӕндтӕ ӕмӕ проблемӕтӕн, ныфс сын бавӕрдта йӕ дарддӕры ӕххуыс ӕмӕ цӕттӕдзинадӕй. Президент загъта, зӕгъгӕ, ӕфсӕддонтӕй алчидӕр ӕнтысынӕй хӕс кӕны Уӕрӕсейы гарзон тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг Владимир Путин сӕрмагонд ӕфсӕддон операци райдайӕны цы хӕстӕ сӕвӕрдта, уыдон. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон уӕд у ӕмӕ баззайдзӕн нӕ иумиаг стыр райгуырӕн бӕстӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ. Иуылдӕр уӕ стӕм буз, иуылдӕр уӕ стӕм сӕрбӕрзонд. Most tudtam Ӕмӕ иумийаг уӕлахиздзинад кӕй бохстӕр кӕнтӕй. Уыцы фадат нӕ вӕййы ӕмбойдӕй махӕн дӕр, мӕ уӕлдайдӕр та сымахӕн цӕмӕй иуылдӕр лӕппутӕ кӕмдӕр сӕ позицитӕ ныуазой, фӕлӕ уӕ курӕг дӕн, куыд ӕфсымӕр ӕфсымӕртӕй, афтӕ. Алчидӕр уӕ йӕ подразделениемӕ, йе фсымӕртӕм, не фсымӕртӕм арфӕйы ныхӕстӕ дӕр ӕмӕ фсымӕры бузныджы ныхӕстӕ дӕр фӕхӕццӕ. Уымӕй дарддӕр ма президент ӕфсӕддонтӕн гуманитарон ӕххуыс радта 15 азы Табуты Дмитрийы номӕй. Уымӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы фӕмард йӕ фыд. Дмитрий ногазы хӕрзаудӕн акцимӕ ногазон бӕллицы фӕлгӕтты бахатыд, цӕмӕй йӕ фыд кӕм службӕ кодта, уырдӕм арвита гуманитарон ӕххуыс. Здравствуйте. Меня зовут Табуев Дмитрий. Мне 15 лет. Хочу, чтобы закончилась война. Хочу, чтобы был мир во всем мире. Хочу, чтобы дети не страдали. Если можно, помогите отправить гуманитарную помощь. Сослуживцам моего папы батальона «Шторм Осетия», полк Исса Плиева, от моего имени. Уый фӕстӕ Табуты Дмитрийы фыд цы дӕлхайады службӕ кодта, уый командир президентмӕ радта, цы паддзахадон хорзӕх ын лӕвӕрд ӕрцыд, уый ӕвдисӕндар. Командиры ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕрзиуӕг йӕхӕдӕг хъайтарӕн лӕвӕрд ӕрцыд, фӕлӕ ӕвдисӕн раттын нӕ бантыст. Президент документ райста, цӕмӕй йын ӕй фӕхӕццӕ кӕной йӕ бинонтӕм. Гаглойты Алан ӕфсӕддон службӕгӕнджыты схорзӕхджын кодта паддзахадон хӕрзиуджытӕй дӕр. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕджы сӕ хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый тыххӕй президент ӕфсӕддонты схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг ӕмӕ хӕстон фӕллойы тыххӕй сабырдзинады майдантӕй. Ирыстон уӕлахиз уӕд! Ирыстон уӕлахиз уӕд! Уӕлахиз уӕд Ирыстон! Президент Гаглойты Аланӕн иудадзыг бастдзинад ис ӕфсӕддонтимӕ, уый йын фадат дӕтты ӕппӕт цаутӕ ӕмӕ проблемӕты дӕр зонынӕн. Ӕфсӕддонтӕ та ӕнкъарынц сӕ республикӕйы разамонӕджы ӕххуыс. Биазырты Стелла, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. 35 декабрь улӕфты бонӕй расидын коммуналон лӕггӕдты ног тарифтӕ, чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзты фадӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕм ӕркастысты хицауады уӕнгтӕ абоны рабадты. Боны фӕткмӕ хаст фарстыты фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй уынауацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны министрты кабинет ивындзинӕдтӕ бахаста паддзахадон программӕ Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомдзинадӕн ӕххуыс ӕмӕ райрӕзтмӕ 2025 азмӕ. Экономикон райрӕзты министр куыд банысан кодта, афтӕмӕй ивындзинӕдтӕ хауынц паддзахадон программӕйӕн финансон ӕххуысы ивындзинӕдтӕм гӕсгӕ. Согласно проекту об изменениях, вносимых в государственную программу, размер ресурсного обеспечения программы увеличивается на 7 миллионов 800 тысяч рублей. Источником финансирования при этом являются собственные средства фонда. Общий объем финансирования государственной программы с учетом трансферта, который поступил в фонд из государственного бюджета в размере 38 миллионов 700 тысяч, составил 46 миллионов 362 тысячи рублей. Изменения, внесенные в объемы источников финансирования государственной программы, повлекут за собой рост основных целевых показателей реализации программы в 2025 году и не требуют дополнительных ассигнований из государственного бюджета. Хицауад сфидар кодта фӕлхасгӕнджыты цӕрӕнӕтты коммуналон лӕггӕдты ног тарифтӕ дӕр. Электроснабжение. Экономически обоснованный тариф планирую установить в размере 5 рублей 99 копеек, что на 78 копеек больше предыдущего периода. Для населения, обеспеченного природным газом, этот показатель составит 4 рубля 80 копеек. Для населения, не обеспеченного природным газом, 3 рубля 89 копеек. Обращаю ваше внимание, что эти тарифы на 22,10% соответственно ниже, чем даже в Северной Осетии. Мы продолжаем субсидировать отрасль, чтобы удержать в приемлемых объемах. Министрты кабинет ма растыл банымадта 2025-ӕм 2025 азтӕн Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты паддзахадон ӕххуысмӕ ӕвзӕрст инвестицион проектты номхыгъдмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарст. В данном случае мы перераспределяем средства на оказание государственной поддержки в части затрат, связанных с приобретением оборудования и техники, а также строительство инфраструктуры государственной собственности. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты хицауады уынаффӕмӕ дӕр 2025 азы ӕнцойбонтӕ аивыны тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ ацы аз 35 декабрь расидт ӕрцыд ӕнцойбонӕй. По поручению президента в целях рационального использования работниками выходных и нерабочих праздничных дней предлагаем выходной день с субботы 27 декабря перенести на среду 31 декабря. Таким образом, 31 декабря наше население будет отдыхать. Министрты кабинеты ӕвӕрццагӕй банымадтой хицауады санитарон антиэпидемиологон къамисы ног сконд дӕр. Абон ма министрты кабинет хицауады резервон фондӕй рахицӕн кодта 200 хӕдзарӕн финансон ӕххуыс бакӕныны тыххӕй фӕрӕзтӕ. Кусы Зӕринӕ, Костайда, Гуыздаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Фылдӕр кӕны хӕрзарӕзт уынгты нымӕц ӕмӕ ацы ӕхсызгон хъуыддаг ӕвӕрццагӕй ӕндавы нӕ горӕты иумиаг бакастыл. Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фараст уынджы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ ӕмӕ аразджытӕн ныронг саразын цы бантыст, уый бынат федта нӕ исӕн къорд. Цхинвалы фарастуынджы арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Абон фӕндагаразджытӕ асфальты дыккаг фӕлтӕр ӕвӕрынц Кочысаты Розӕйы уынджы. Паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстройинвест-ы профилон техникӕйы цалдӕр иуӕджы ӕмӕ кусджытӕ абон райсомӕй раджы сты сӕ куысты уӕлхъус. Ӕппӕт куыстытӕ фӕнд кӕнынц дыууӕ боны ӕмгъуыдмӕ фӕуын. Планируется завершить работы в течение 2 дней. После нее мы переходим на улицу Шаумяна и Ванадскую, где мы также планируем в течение до конца недели уложить второй слой асфальта, закончить работы по обустройству, установке дорожных знаков и разметке. И в начале следующей недели перейти на улицу Маяковского и там также уложить уже первый слой асфальта, чтобы начать готовиться на завершение благоустройства этой улицы. Иннӕ азты дӕр куыст дарддӕр цӕуы. Иуӕй-иутыл ныридӕгӕн сӕвӕрдтой асфальты дыккаг фӕлтӕр. На данный момент мы на улице Кочисовой укладываем второй слой асфальта, ведем работы по обустройству улицы, дорожных знаков и так далее. Уый ӕмрӕстӕджы ма уынгтыл ӕвӕрынц тротуарон плиткӕ дӕр. Ацы куыст дӕр ныридӕгӕн у фӕуынхъус. По тротуарной плитке на сегодняшний день завершены работы на 6 улицах, в том числе это на Маяковской, на Кочисовой, на Железнодорожной заканчиваются работы, на Чернышевской уже закончили, Дзугаева, Галаева, Буша уже завершены. Остаются по брусчатке основные работы на 2 улицах, на Ванадскую и на Шаумяна. По материалам на новой неделе туда запланирован завоз и в течение 10 дней уложить и там, и там. Сюда привлечены 2 бригады, которые, соответственно, на этих улицах должны завершить до Нового года эти работы. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр кӕнынц графикмӕ гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй афӕдзы кӕронмӕ план кӕнынц бындуронӕй фараст сӕйраг уынджы хӕрзарӕзт скӕнын. Уынгты хӕрзарӕзтадмӕ хауы зӕххы бын коммуналон хӕххытӕ баивын, дыууӕ фӕлтӕр асфальт сӕвӕрын, тротуартыл зазбӕлӕстӕ ныссадзын, иуӕй-иу уынгтыл зӕронд рухсы цӕджындзтӕ раивын ӕмӕ фӕндагон нысӕнттӕ сӕвӕрын. Четкъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. 6 финалисты сӕхи цӕттӕ кӕнынц бындуронӕй, алчидӕр сӕ тырны уӕлахиздзау суӕвынмӕ. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны телепроект «Дзырд». Банысан кӕнын хъӕуы, ацы проект арӕзт кӕй ӕрцыд рӕзгӕ фӕлтӕры курдиат раргом кӕнын ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг райтынг кӕныны нысанӕн. Ацы бонты телекӕсджытӕ ӕвдисӕн уыдзысты цалдӕр мӕйы дӕргъы фӕсивӕды архайдӕн. Поэзи егъау телепроект «Дзырды» цыппӕрӕм сезонӕн уыд йе рдӕгфинал 13 хайадисӕгӕй финалмӕ ахызт 6 сывӕллоны. Самонджытӕ сты Джиоты Оксана, Хаситы Эмма ӕмӕ Мамиты Григорий. Ивындзинӕдтӕ кӕй бахастӕуыд телепроектмӕ, уымӕ гӕсгӕ ацы ӕртӕ адӕймаджы сӕхӕдӕг уыдысты жюрийы уӕнгтӕ дӕр ӕмӕ радон этапмӕ чи ахиздзӕн, уыдоны ӕвзӕрстой. Финал ӕмӕ суперфинал уагъд цӕудзысты 22 декабры изӕры 6 сахатыл паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Уӕд фӕбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзауты нӕмттӕ дӕр. Командӕ ныридӕгӕн дӕр сӕ тыхтӕ радтой, цӕмӕй финалмӕ хорз бацӕттӕ кӕной сӕхи. Ӕрдӕгӕхсӕвтӕм нын вӕййын бойдо репетициотӕ. Ацос проектовет бирӕ ногдзинӕдтӕ. Фӕзындӕр финал конд уыдзӕн дыууӕ хайӕ – финал ӕмӕ суперфиналӕй. Ис ма дзы ногдзинӕдтӕ дӕр, фӕлӕ уын уыдоны мӕ бон зӕгъӕн нӕма у. Дзуццаты Тимур ма банысан кодта, кӕй цӕттӕ кӕнынц ног зарӕг дӕр ахӕм номимӕ «Зӕхх», зӕгъгӕ. Тимурӕн ныридӕгӕн ацы зарӕг у фарастӕм. Йӕ ныхӕстӕ мын ныффыста Мамиты Гри, музыкӕ та Тадтаты Мадзина. Тынг рӕсугъд зарӕг у, фӕсивӕды зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕудзӕн, ныртӕккӕ йыл кусы аранжировщик ӕмӕ нын цӕттӕ уыдзӕн финалмӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм 22 декабры. Июль-июмӕ бафидар кӕнӕм национ телепроект «Дзырды» хайадисджыты. Проект ӕрвылаз дӕр реализаци цӕуы нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы финансон ӕххуысӕй. Жюрийы уӕнгтӕй дарддӕр ма финалы хайадисджытӕн сӕ бон у схъӕлӕс кӕнын телекӕсджытӕн дӕр СМС-ты фӕрцы. Национ проект «Дзырды» сӕйраг нысан у курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Финалисттӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ацы проекты хайад райсын сыл ӕвӕрццагӕй бандӕвта. Уыдон базыдтой бирӕ ирон зындгонд фысджыты. Цы фӕлтӕрддзинад райстой, уый та сын рабӕздзӕн сӕ ахуыры процесс ӕнтысджынӕй ӕххӕст. сӕххӕст кӕныны хъуыддаджы. Зӕрдӕмӕ проект мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис бирӕ ног фысджытӕ, базоной ма бирӕ ног ӕмдзӕвгӕтӕ. Зӕрд проект сывӕллӕтты размӕ кӕны ма сӕ уӕзы, цӕмӕй сӕ курдиат равдисой. Финалмӕ хӕстӕ ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон мын у, ӕмӕ хъуамӕ нӕхи дзӕбӕх равдисӕм. Уӕзмӕ зоной ма Ирыстоны хъӕбултӕ хорз ӕвдисӕн сӕхи. Мӕнӕ ерын финалмӕ хӕстӕн. Мӕнӕн зӕрд тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ, уый тыххӕй мӕ Ирыстон ирон ӕвзаг уый размӕ кӕны, мӕ уый тынг стыр куыст у, мӕ тынг хорз цыдӕр у. Мӕ куыд участник та фӕнды зӕгъын, мӕ микрофонӕй нал тӕрсын, сценӕмӕ дӕр хизын нал тӕрсын, камерӕйӕ дӕр нал тӕрсын. Бирӕ ӕмбӕлттӕ мын фӕзынди зонгӕтӕ ӕмӕ уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг у. Ерын финалмӕ ахызтӕн, тыхсын, фӕлӕ тырнджан фыццаг бынат райсынмӕ. Проекты автортӕ сты Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий. Финалон хайы концертон программӕйы хайад райсдзысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны эстрадӕйы стъалытӕ. Билеттӕ уыдзысты лӕварӕй. Отаты Алена, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Куыст ног цифрӕйон форматы. Нӕ республикӕйы журналисттӕ дӕр хайад райстой Мӕскуыйы ахуырад семинары. Уыдон теоретикон зонындзинӕдтӕ бафидар кодтой практикон ӕгъдауӕй дӕр. Массон информацийы фӕрӕзтӕ минӕвӕрттӕн лекцитӕ кастысты зындгонд уӕрӕсейаг журналисттӕ ӕмӕ сӕ лӕмбынӕг зонгӕ кодтой журналистикӕйы нырыккон домӕнтимӕ. Ахуырадон программӕйы дарддӕр ма уыдонӕн бацӕттӕ ӕрцыд культурон мадзӕлттӕ дӕр. Балцы фӕстиуджыты тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕрмӕг. Информацион агентад ТАСС ӕрӕмбырд кодта журналистты алы бӕстӕтӕй мобилон журналистикӕйы ахуырадон семинармӕ. Уыцы нымӕцы нӕ республикӕйы минӕвӕртты дӕр. 10 боны дӕргъы йӕ хайадисджытӕ базыдтой, куыд хъӕуы ног цифрӕйон форматтимӕ кусын. Лекцитӕ ӕмӕ мастер-класстӕ кастысты Мӕскуыйы паддзахадон университеты профессортӕ ӕмӕ зындгонд уӕрӕсейаг журналисттӕ. Уыцы нымӕцы информацион агентад ТАСС-ы раззагондӕр кусджытӕ. Я очень рада на самом деле, что мне выпала такая возможность участвовать в семинаре от ТАСС. Тема у нас основная была про нейросети. Сейчас они очень актуальны, все больше и больше людей ими пользуются. И я тоже не стала исключением. На самом деле до этого у меня активного такого опыта пользования нейросетями не было. И много нового я для себя подчерпнула из этого семинара. Конечно, если скажу, что с первого раза у меня все получилось, это будет неправда. Но наши лектора очень нам помогали, на все вопросы отвечали. Семинары программӕйы ма уыд практикон ахуыртӕ ӕмӕ журналисттӕ спайда кодтой сӕ ног ахуыртӕй дӕр. Сфӕлдыстадон хӕстӕй иу уыд ног азы агъоммӕ Мӕскуыйы къамтӕ телефонтӕй сисын. Хадисджытӕ рахаста сӕ горӕты уынгтӕм, цӕмӕй сӕ тыхтӕ бафӕлварой реалон уавӕртӕ ӕмӕ зымӕгон Мӕскуы сисын. Самой интересной частью для меня было задание от нашего лектора, и в том числе он главный редактор фотографии ТАСС. Задание заключалось сделать три снимка новогодней Москвы. Вроде бы неплохо, меня похвалили, это было очень приятно. Да, есть над чем поработать, конечно же, и буду стараться делать лучше. Программӕйы фӕлгӕтты ма фембӕлд уыд ТАСС-ы редакциимӕ. Журналисттӕ базыдтой, куыд арӕзт цӕуы уагдоны информацион боны фӕтк, куыд кусынц сӕ коллегӕтӕ, эфиры куыд цӕуынц ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ куыд ӕвдисынц стыр информацион фӕрӕзтӕ. Сарӕзтой сын экскурси офисыл, равдыстой ма сын зындгонд фотожурналист Владимир Мусаэляны офис-музей. Ӕвӕрд дзы ис 6 азы дӕргъы цы къамтӕ систа, уыдонӕн сӕ хуыздӕртӕ, афтӕ ма йӕхи дзаумӕттӕ ӕмӕ фототехникӕ. Ахуырадон проекты хайадисджытӕ бабӕрӕг кодтой «Российская газета» редакци. Конечно, узнала много нового для себя касаемо искусственного интеллекта, много разных инструментов, которые я обязательно буду пробовать по возвращению обратно домой. Мне было легко, мне было интересно. Я считаю, что я за эти 10 дней, короткий срок, но много чего нового узнала. Ахуырадон семинартӕй уӕлдай ма уазджытӕн арӕзт ӕрцыд культурон программӕ дӕр. Уыдысты Татьяна Навка Щелкунчикы ихыл равдысты. Журналисттӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Олимпиаг хъӕзтыты чемпионы ӕвӕрд шоу, ӕмӕ уый руаджы уыдон банкъардтой Мӕскуыйы ногазон зӕрдӕйы равг. Семинары кӕронбӕттӕны организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой ӕмӕ ахуырадон мадзалы ӕппӕт архайджытӕн дӕр кадджын ӕгъдауӕй радтой сертификаттӕ. Поздравляю вас с окончанием. Держите свидетельство наше. Давайте фотографируемся на память. Бязырты Стелла, Гобозты Агуындӕр, Суйты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй авд, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бон 3, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 0 градус. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бон 6, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.